Lenaneo ke le legolo la Makgulong A Matala. Ha ko leboe ngwana mme ha o qala go tsho jalo fela o bua nnete hore lenaneo lena ke le legolo haholo la Makgulong A Matala. Ke a leboa momamedi ya motle momamedi wa Lesedi FM ha ile ka jeno lenaneo lena le a o kopa la Makgulong A Matala le kopa hore o tshware Bibele ya hao. O ka tshwara Bibele ya hao ya Senyesemane, o ka tshwara Bibele ya hao ya Afrikaans, o ka tshwara Bibele ya hao ya Sesotho, ya Sezulu, ya Sexhosa, wa tshwara Bibele ya hao ya Setsonga, ya Setswana, kore wa tshwara Bibele ya puo ya hao. Ke a o kopa hore ka jeno ka o tshware Bibele ya hao. Hobane lenaneo lena ha le no tshwana le mananeo a o nkileng ka hasa ha esale ke ngola lenaneo lena la Makgulong A Matala ka selemo sa 1985. Tshwara Bibele ya hao. Ka jeno lenaneo lena la Makgulong A Matala le tla tšhentšha, le tla fetola bophelo ba hao. Ke nnete le ile la nna la wetsa mosebetsi o matla hobane ke lenaneo la lehodimo. Ka jeno ho na le dintho tse e leng khale o di labalabela. Ho na le ntho tse ile ngwana wa ipotsa dipotso ka tsona. Lenaneo lena ha o batla hore o phele ha monate, mona o tswe pelong ya hao, meharo e tswe pelong ya hao, lefufa le tswe pelong ya hao, a ko mamele mona ka jeno. Ha o batla o phela ka boiketlo, o so sa balehele batho, o sa ipate, a ko mamele lenaneo lena ka jeno. Ha o ile ngola ditlhatlhobo tsa hao, mamela lenaneo lena hona jwale. Ha o na le setsokotsane bophelong ba hao, ho ena le sefefo bophelong ba hao, mamela lenaneo lena ka jeno. Mommamedi ya motle dumela, lenaneo lena ke la hao. Le mamele hona ka jeno. Ke nnete Lesedi FM ke molelwa. Dumela ngwana mme, metsotso ke robonga hantle le sekoto ka morao hora ya borobonga. Ho wena ya hlokahalletsweng, ho tlaloka, ho tlaloka, ho tlaloka. Re ke tsela hape motho e motle. Ke bue le sebaka ka mane ka Kapa Botjhabela, o thuntswe batho ba 5 hape.
ba lelapa. Sena se etsahalang ka moo se keke sa kgona hore se emise hona jwale ntle le hore baetsi ba ketso tsena ba tjhentjhe ba fetowe. Mosadi moholo e mong, mosadi moholo e mong, mosadi moholo e mong o kena ka phapusing. Ha kena phapusing o fumana ngwana hae a rapela. O mo fumana mane mo wareng ke o kopa ntate maemo ana. Ha ke a tjhentjhe maemo ana ha fetohe. Mosadi moholo o khumama pela ngwana hae. Ha khumama. Ha khumama pela moradi enwa wa hae. Bua le ena o re ho yena. Ngwanaka ke o mametse ha ntso o rapela. Ke sa tswa fumana molaetsa o tswang lehodimong. Molaetsa ona wa lehodimo o re ke o tsebise wena pelo ya ka, wena thaka ya leihlo la ka, hore maemo ana a wa rapellang o ra tla fetowe ngwanaka. Ngwanenwa mo sheba ka ihlo la Kaine mohlang a neng a qeta a bele. A re ngwanaka la o ka ntjheba ka ihlo leo, empa molaetsa wa lehodimo o re ke re ho wena, motho ya tlameileng ho fetoha pele ke wena. Pele maemo ana a fetoha, lokela hore o dumelle Modimo hore a sebetsane le wena pele. Ha o ka tjhentjha wena, ha o ka fetoha fela wena, maemo onana wa rapella ngwanaka a tla fetoha. A sutha pela hae, itsa a sutha pela hae. Ya ba ngwanenwa wa fufulelwa, a ska a tseba hore na mofufutso mo kana o tswa kae. A fufulelwa, mo sheba a re amen. Motho e motle ha o rapella maemo gore a tjhentjhe, ha o rapela hore maemo a fetowe, utlwa nkgono o fumana mantswe a tswang lehodimong, nkgono o fumana molaetsa o tswang ho Gabariele, molaetsa o re ha o fetowe yena pele, ha o fetowe yena pele, ha ka tjhentjha, ha ka fetoha pele, maemo ana a rapellang a tla fetoha. Ha se nna motho e motle, ke molaetsa o neng o etswa ho Gabariele, a o fa leqhekwana le neng le mametse a ngwana a rapela. Amen, amen, amen. Utlwa motjheso ke Lesedi FM, motjheso pele. Ke tlo qala le moruti Lefu Maine. Ke o kopile tshwara Bibele ya hao, ya puo ya hao, puo e utlwang hantle. Ha o bolela Sepedi, tshwara yona eno. Bua Setswana, tshwara yona eno buka ya hao ya dibuka. Ka jeno mosebetsi ko moholo. Ngaka ya lehodimo, ngaka ya lehodimo, ngaka ya lehodimo, ya kena ka jeno, ya kena ka jeno ngaka ye kgolo ya lehodimo. Ke o kopa hore pele ke a o ntate moruti Maine, o ko mphe sebaka sa hore ke bine pinena. Ke nngwe dipina tseo ke di ratang haholo, la e binwa ka puo ya Sezulu.
Ke ile ka tseba monga yona empa ka jeno e se ile mofu. Momamedi hona le monna yo ke kopang ho bua ka yena ya hlaileng lemong sa 974 BC. Monna enwa o ile a bewa boreneng ke ntatae Tafita pele Tafita ishwa. Hana bewa boreneng buka eo ke ileng ka e tshwara hanyane ka e bala e rona le dilemo di 12. O na le dilemo di 12. 12. O ile a tshoha haholo ha fuwa monyetla ona o busa Israel. Empa hona le ntho eo morena enwa a ileng a e kopa le kajeno la mmakajeno. Ha hona motho a ileng a rua ya tlang ho rua jwalo ka yena morena enwa. Ho tloha mona Modimo wa mo fa bohlale bo bong bo makatsang. Monna enwa re ngolla maele. Ke tlo lata maine jwale hobane mosebetsi wa ka e ne le hona o beha taba ena. Ke tlo lata ngwana chief jwale ha ke etsa tjena. Monna na re ngolla maele la ila etsa phoso kae bophelong ba hae empa o re sile le maele. Ke tla bolella hore na maele ana ha entseng bophelong ba batho bao ba tsebang. E re ke dumedise Mofokeng moruti Maine, Ntate Maine Khotso. Mofokeng Phoka. Ntate Motau. Dumela ngwana mme. Ntate Motaung se ke phamisitse matso wa ka masweu. Amen. Ho sena kgang, ho sena letho. Amen. Ntate Motaung Phoka. ke utlwa o teka tafole Hey. ka monna yena yo reng ntatai le yena ile ya e ba morena. Hallelujah. Ntate Motaung ke mong wa marena yo pusong ya hae ka nako eo. Ntate Motaung setjhaba sile sa bona kgolo e makatsa moruong. Ha, Maine. Hape le nakong ya puso ha dipolotiki di ile tsa tsitsa. Kakata hlembon ha re kene man. Batho ba hola spiritually hobane morena Salomone e ne le morena a neng a ena le bohlale. Ntate Motaung hopola hore le pele dintho di ya hola ha anka office o re ho Modimo ntate ha ona ntho e efe kapa e fenye ke kopa. Yeah, right. Ha o kampa ntho ena e le nngwe ke kopa bohlale, wisdom. Bohlale. Ha mphile bohlale Modimo o mphile tsohle. Hallelujah. Marena fitile ngana ruile marena a mangana na di dintho tse ngata empa na haellwa ke wisdom. Yena o re ha o ka wa mpha bohlale bo Yeah. ntate o re ha ke shebe dintho ka leihlo la hao. Hallelujah. A ke etsa dintho ke di bona ka tsela eo o di bonang hape be dintho tse o tlotlisa. Hey. Maine. Mofokeng. Ntate Motaung Ke a leboha ha o kgutlile Satani ke enwa re se re mohlotse.
mo butswile obane wa tseba ka jeno lena ke tsatsi la tokologo ha mebuso ntate Motaung e sita le mmuso wa lefifi Hallelujah. butswe hona jwale hore ntate Motaung le ntate Moruti Maine ba tlo tla tshwara taba e tlo tla bula momamedi mahlo e tlo aha moya wa hae e tlo mo matlafatsa ntate Motaung momamedi a ska ba fetwa ke naneo lena hobane naneo lena tsatsi la ka jeno lena kgwedi ha e hlola matsatsi a mashebe a mabedi ntate Motaung e ka ba mo bophelo ba hae bo qalang fetwa teng ka jeno momamedi o tlameile hore o ipolelle hore le ha o ka ba jwang ke a fetoa Yeah. Maine ha re kene mosebetsing ke kopa o ye ho diprofobia chapter 2 verse 4 ke kopa ntate Maine o ye ho diprofobia chapter 2 verse 4 o ko re balle mono re fetsona Moruti Maine chapter 2 verse 4 Moruti ke wena nna ke bitsa temana wo ntate Motaung temana ya bonere wa e batla jalo ka silivera wa e rafa jalo ka matlotlo a patilweng mobung mme ntate Motaung ha o ka nka temana ya boraro e ka hodimo ke mpa fela ke le ka ho e tlatseletsa ere ke re ha o ka bitsa masene wa hweletsa kutlwisiso yeah. wa e batla jalo ka silivera wa e rafa jalo ka matlotlo a patilweng mobung ntate Motaung temana ena bua Maine hle e re ho nna le momamedi Salomone ha e ngwana hore ho na le ntho ke batlang o e batle ho na le ntho ke batlang o e fihlelle hore ha o ka fumana kutlwisiso ntate Motaung jalo ka silivera wa e rafa jalo ka matlotlo a patilweng ntate Motaung bophelo ba rona bo a senyeha bokamoso ba rona bo ntse bo ba lerotho dintho re a di tshwara di awa Salomone ha bua shebile bophelo bona hore ntho ke batlang o ifumane ke kutlwisiso ke batlang o be le masene o be le bohlale ha o ka wa bo batla ntate Motaung hopola hore Salomone ha sebedisa bua silivera hallelujah silivera ke a tse ding tsa di rafshwa nakong ya kgale ya Bibele ntate Motaung se ne se bapala karolo e kgolo haholo mme ha o nona le silivera o no shejwa o le morui mme re a tseba silivera ha se tsamaye se le seng ntate Motaung hopola hore tswalong ya Morena Jesu Kriste ba ile ba mo isetsa le silivera amen ba fitla ba re silivera ke sena jwale Salomone hore ha o ka wa batla mohlale jwalo wa batla masene jwalo ntate Motaung e hlolang pelo ya ka ke ena ere ha o ka wa batla jwalo ka matlotlo a patilweng ntwena wa e rafa ntate Motaung ha o e rafa e re o fufulelwe nako tse ding re batla dintho di tle di tonositse o rona empa Salomone hore o e thole o tshwanetse ho hopola mantswe a reng easy come easy go Salomone hore o tshwanetse o e rafe o nke peke le kharafu o epe o fufulelwe o e batla o lle o phelle ntate Motaung o no yepe ntwela bo fitla o ifumane o e rafe ntate Motaung re le matswa ke ntho e le nngwe moruti wa ka re batla silivera re bua ka silivera re bua ka maemo re bua ka status re bua ntho tse phahameng hallelujah empa ho e bua ke karolo e le nngwe amen jalo tshwanetse ho lo etsa mme ha o etsa ntate Motaung ke mosebetsi hore yena o tshwanetse ho e rafe ha re ke re mining ntate Motaung ha ke soka ke sebetsa mining empa batho ba sebetsa mining haholo ba leng ka fatshe ke bua ka open cast ba tseba ntate Motaung motjheso ka fatshe ka mona o jwang ba tseba hore ha ba ya o tsebe ntate Motaung ba ya ntho ka etsang kilometera ho ya o tse pedi fatshe
ba theoha hona le cash ka ntate Motaung ntlonyana e tsamaiswang ke motlakase ba isang tlase ka lebelo kakata me ha o sena pelo ntate Motaung lebelo le ntho ena e theohang ka lona le o lift ena e theohang ka lona ha o sena pelo ntate Motaung wa tseba ona le mohlang morena Jesu la ba bua mantswe ana re hela mamelang hantle ntho ena e batla sebete Solomon o re haeba o batla bophelo ba hao bo fetohe ntate Motaung re setse ka dikgwedi fela tse pedi ha ke qala kgweding e tlang selemo sena se fele ntate Motaung re ka re hona jwale pele se fela re ka hla ra lokisa dikgarafu tsa rona ra lokisa dipeke tsa rona hobane Solomon o re haebe nyaneng o batla dintho di loke o ka thuswa ke bohlale ke masene ke kutlwisiswa re empa tsona ha o di batla o di batle jwalo ka Silivera mommamedi e motle mamela ka jeno leeto laka le leeto la hao le moruti maine hona le ntho re lokelang hore re o fe yona o ifumane hona le ntho tse ngata tse sa tsamaeng hantle bophelong ba hao wow ko bane ha wa ka wa bitsa masene ha wa ka wa hweletsa kutlwisiso ntate Motaung ntho e entseng hona le ntho o ileng wa e phaphela wa e phaphela wa kena ho yona o sena kutlwisiso hona le ntho o keneng ho yona masene a le siyo bohlale bo le siyo wa phapha wa kena nthong ena ka jeno ngwaneso ha ko sheba ha o tsebe rona o ya pele kapa o ya morago hobane ntho o ileng wa etsa ha wa ka wa e batlela masene ha wa ka wa e batlela kutlwisiso o ile wa nkega fela bophelong ba hao ha o tshwanetse be bophelong ba hao o ya ka moo Solomon a re rutang ka teng Solomon o re ntho ya pele o lokelang ho e batla o lokela ho hweletsa kutlwisiso mme o batle masene ntate Motaung ha o ina gore ha masene a le teng ke bohlale bo ha kutlwisiso e le teng understanding hona le pina ntate Maine e kileng ya binwa nakong ya khale ene understanding is the best thing in the world ke pina ya khale haholo e bua ka kutlwisiso o re kutlwisiso ke ntho ye kgo o re o e hweletse kutlwisiso o hwela ditse batho empa kgetlo lena hweletsa kutlwisiso o heleditse metswalle ya tla la tshwara dibeshi la etsa mekitjana empa ha wa hweletsa understanding intse yeme kutlwisiso ere ke bitso la ka le tla bitswaneng ntate Motaung ke bona bothata bo re nang le bona ha re tshwanetse re hweletse kutlwisiso yes re hweletsa dintho tse mme kutlwisiso ha o e fumane fela o mathile wa ya ho batho ba o tshepisa tjhelete tse kakang ba ba re ho wena o ile o tswa mosebetsing ba re ho wena e tswa mosebetsing o ntshe tjhelete ya hao ya penshene rona re tla o etsetsa dimilione ba o bontsha ditjhelete ka hara mabokoso ao e seng ona wa kena le ntho sa isebeng ba o jwetsa hore ba bua le badimo ba hao ba bua le nkgono wa hao ba bua le ntate how sena kutlwisiso ntate Motaung oh man hey batla eta ntate Motaung kutlwa taba eo e buang e be kenya ka ga di batho o bone ntate Motaung ile 200 a paketswe ba go wena ba go e lokolle jalo tshwanetse o ntshe 50,000 okay jwale ntate Motaung Solomon ore ha o nona le kutlwisiso wa tseba hore motho ena ha eba hore hona le tjhelete ha enka ke ha ba hona ntate Motaung ke kopa o bua nnete ha o tloa tjhelete ha motho a ka thola sediba sa yona ha no isa motho yo a ke ka isa motho mono
no isa motho ho yona ye moneng ha o hlare ke bone o hlale mane hore hona le lucky ho wena o e bone jwang lucky ho nna o tsebe ntate Motaung ha tsho jalo ko wena lucky ya hae o tlo ntsha tjhelete wena o tlo momamedie Salomon ka jeno moruti maina o badile ho di Proverbs 2 a di kalamane verse 3 to verse 4 a re ba tlapile masene go tloa mono o hweletse kutlwisiso maina ha re e ya di Proverbs 22 verse 29 ntate Motaung ha re fihla ho Proverbs 22 verse 29 okay momamedi ke kopa o hopotsa hore ka jeno lena re a me dumella lentswe la modimo hore le kututse pelong ya hao le pelong ya ka me haeba hona le dithole e re lentswe la modimo le fiele yes hobane ntlo ha e fietswe e lokisitswe ke hona mo o bonang botle ba yona ntate Motaung ha ke tsebe na hobane mo dutse ho dima di Proverbs ka jeno lena o qadile pele khaolong ya bobedi moruti wa me o sobe khaolong ya 22 ntate Motaung ha ba o yelelletse buka ya di Proverbs ke buka e buang ka bohlale haholo bua ntate me ha hona buka e tshwanang le yona ba buka ena e akaretsa dikarolo tsohle tsa bophelo o ka tla dikamanong e teng kgodisong ya bana e teng o ka tla ho faneng e teng ntate Motaung o ka tla botsitsong ba moruo e teng o ka bua ka wealth e teng ntate Motaung di Proverbs e ala tsohle mme ka jeno lena ho bolela hore modimo o batla o tshakela kapo modimo o tshaketse dikarolo tsohle tsa bophelo ba rona di Proverbs 22 verse 29 moruti maine e ba lentswe la modimo le sele ntate Motaung ha re qala lenaneo lena ha o no bala molaetsa ona wa di Proverbs 2 verse 3 ho ya ho verse 4 ke ha modimo a re fa code ya banka ye kholo ya morena Salomon ya ba jwale re kena coatung ya ya ba jwale re ya kena re roba coat ya hae e kholo wisdom bohlale ba hae bo boholo ke ntate Motaung o be masene pele ho tloa mono heletse kutlwisiso wow coat ya hae e kholo ke 2 3 4 2 3 4 the Proverbs chapter 2 verse 3 verse 4 2 3 4 ke yona ntho o tlamehileng o e batle bophelong bao re ya mabenkeleng Tshebeletso e ratwang Lesedi FM momamedi ha re bui hampe ke a tseba ho momamedi mong ho tla ba bohloko re bua hore a ko bone o no le ngwana bohlale jwang ha no kena sekolo wa ba mmileng nako itse o hloka kutlwisiso a wa ka wa ba bohlale ya ba o tswile sekolong go fihlela lena le udi a ko bone ngwaneso a butuaka bona ka mo o mathang ka teng mane mo o supportwang teng bona ka jeno o matha supportong ha bohloko jwang wow bona ka jeno o matha support lo sane o ya supportong bona ka jeno o hokae ha ke bui hampe mona ke a watametsa re watamele hore Salomon buka ena ha ya di Proverbs ene re fa bohlale e re ho wena batla utlwisise pele kena maratong ana a o leng hona ka jeno moshimane wa o phia ka jeno wa o phia o rai hai ke ne taba hao wa latola ka jeno moshimane wa latola hobane kore re ne re soka re o fa maina ke la ka nna ke le thuso Motaung le wena mofokeng wa ka re qala o etsa ntho e ka reng ena hore ne re soka re fa bana ha re ne re soka re fa batho le metswalle ya rona ya mafelo ditaba tsena tsa di Proverbs buka ena ya morena Salomon re go jwetsa Barack Obama ibile presidente ka o bala buka ena ya di Proverbs
e re ko bolelle Oprah Winfrey o ile ba le tseo ana le tsona ka jeno lefatshe le a motseba ka o bala buka ena ya diprofobia e re ko bolelle ka kapa tse kholo bo Bill Gates ba mono mo ba leng teng ka jeno ka baka la buka ena ya diprofobia hona le ba bangata ba o ketla o fa bona ba leng baholo ka jeno ka baka la buka ena diprofobia hona le ba bangata ba ilenga nka bua ka bo George Washington ka baka la buka ho thwe mmae o na mo badisa buka ena ya diprofobia fela o na sa ba le buka enngwe o na sa ba le kae kapa kae Bibeleng mmae o na mo qobella hore a bale diprofobia fela a mo fa code ena ye o ro fang yona ka jeno 234 ntate Motau ro fa code ya ntate Motau 234 ntate Motau buka ya diprofobia 4 maina ha re ho diprofobia hobane monna o moruti o doctor Bibele ena modimo o file yona diprofobia 22 ke o kopa moruti maine verse 29 kena ho yona ntate Motau ha re ya ho verse 29 eh o tla elellwa hore karolo e kgolo ya diprofobia e bua ka bohlale chapter 1 of Ikelo chapter 7 ke mo re fumana motheo kapa foundation enang le ditshia tsa bohlale yes chapter 11 ho ya ho chapter 19 kakata ntate Motau e tswela pele e beha bohlale e be bapise bohlale le bobore bohlale file ha ona le bona o ka khona ho baleya ka more e le fifi ya bobe ntate Motau ha o sena bohlale dingata dintho tse re ka ra di buang hona le marena a fitilenga ntate Motau hona le bahlalifi ba fitilenga hona le bafo ba fitilenga hona le momamedi ya fitilenga empa bophelong bona ntho e nkgolo ke ena ke mohlale mo re qadileng teng ntate Motau ke ya ho chapter 22 ire ha o ka wa borafa ha o ka wa rafa kutlwisiso wa rafa masene ntho tse wa ba le tsona ntate Motau e ka re nka busetsa watch morao maine ona le momamedi ya re moruti maine ka re nka busetsa nako morao yes hoba hona le dintho tseo nka ka di fetolang ka kutlwisiso nakong eo ke ne ke sena bohlale ke sena kutlwisiso empa nana o lena ha le tswela pele ke a utlwa hore ha nako modimo a ka e busetsa morao chapter 22 verse 29 chapter 20 verse 29 verse ere maine here na o lemohile motho ya mahlaha mosebetsing wa hae o tla ema pela marena ka keke a ema pela bao e leng batho fela a go iphete mana ena ntate Motau ere na o lemohile motho ya mahlaha mosebetsing wa hae o tla ema pela marena a keke a ema pela bao e leng batho fela yo ntate Motau mai a go e bale ka English ka English o e tshwere pela ha mo e reng ntate Motau ha o e bala Bibeleng ya Senyesemane momamedi re bukeng ya Proverbs bukeng ya diprofobia ho chapter 22 yes verse 29 ya hao ntate Motau ha be momamedi a tshwere NIV ho yena e re ele New International Version e re ntate Motau verse 29 do you see someone skilled in their field in their work they will serve before kings they will not serve before officials of low rank ntate Motau a re ke re shebe version e nngwe ke kopa re batle version e nngwe a go nke maine momamedi mo leng teng ha o ka ya ho New King James Version yes yona e re ntate Motau do you see a man who excels in his work na o bona motho a mahlaha na o bona motho ya sehlahlo ntate Motau di version tse ding di sebedisa lentswe lena diligent hallelujah eleng motho ya mahlahla ntate Motau verse 29
ke kopa ke re shebe ka leihlo le re soka ba re shebe ka lona. Ke a o kopa moruti wa. Verse 29 na o lemile motho ya mahlahla mosebetsing wa hae ntate Motaung ha o be mahlahla fela bane temana ena e bua ka hore na o bone motho ya leng skillful. Yes sir. O bone motho ya tlatsitsweng kapa ya itlatsitseng ntate Motaung ka tsebo ya mosebetsi ha e mosebetsi mo kganna tikete ha e mosebetsi mo bane a re ke hloka tjhelete empa o na le skill set tse hlokahalang bakeng sa mosebetsi wa hae. Ya bobedi ke ena ntate Motaung hobane o mahlahla ha le mahlahla ha na di-skills fela empa o operator ka excellence. Hey! O sebetsa e ka re hosane a keke a hlotse ya sebetsa. Ntate Motaung ha e etsa wa e etsisisa verse 29 chapter 23 re hloka motho. Re tloa mabenkeleng mothemole ka jeno re a o ruta ema tshwara jwalo maine re ya mabenkeleng mo mamedi ka jeno re a o ruta ka jeno re a o ruta ka jeno re a o ruta nna le maine ka jeno re rometswe ke lehodimo. Proverbs 22 verse 29. Re ke tshware mabenkele moruti maine. Lesedi FM ke molelo. Na o mone motho ya mahlahla mosebetsing wa hae a hae mosebetsing a tauwe a lofe mosebetsing wa hae ya le mosebetsing wa hae o fana ka tsebo maine wa nkutlwana. Ntate Motaung o fana ka boyena. O fana ka boyena a hae mosebetsing a ilo bapala ka cell phone batho ba le teng ba eme line a qoqa le metswalle ya hae a nwa tie a tseha a isitse o seba batho mosebetsing. Now mone motho ya o lemohile motho ya mahlahla mosebetsing wa hae ya tseba. Ntate Motaung ha na le ya tseba. Yes. Ya na le skills. Ha kenwa mono ka pakama. Ha kenwa mono ka kutlwa le bohloko. Yeah. The skills tsa hae di mweletse ntate Motaung ha ere ya mahlahla e bua ka di skills tsa na le tsone empa tsela sebetsang ka yona ntate Motaung mafolofolo bohlweki ba wa sebetsang ka bona o baulella mosebetsi wa hae ha na puo ena e renga mosebetsi wa fela ntate Motaung e reng motho wa fela mosebetsi ha o fela ha bo ntho tse jwang a di bui o re ntwena ha ke tshwara ntate Motaung re tshwanetse go le nana on le leng ha o tloa tshwanetse tsebe ya momamedi re o ka bo sa tloa o ka bo sebeditse letsatsi kaofela ha lona haeba o sebetsa ofising batho ba tshwanetse ba bue ka wena ba re ai mme manyeo kapo a o senyeo a butingeo ntatengeo ache go re ne le nako ya dijo line ke ha ile telele a rotlampa a je ha e fokotseha I canna ngwana batho ka lephako I canna ntsana metsi fela. Hallelujah. Hore fela a bone line ena e tsama ntate Motaung temana ena tshwere ntho tse tharo. Mamele maine di bue hle. It's very the skills. Yes. It's very excellence. Yes. Ya o qetela it's very expertise. Kotsi ya o kenya batho mosebetsing ba senang expertise ba sa tsebeng ba kene mosebetsing o ba fe mosebetsi ba no ba utlela bohloko o ba fe mosebetsi ba le metswalle ya hao o ba fe mosebetsi ba sa hlomphe batho ba sa rate batho ba sena taba le batho ba bile ba nyonya le batho buka ye Solomon ore do you see now lemui a man diligent in his business, he shall stand before kings. Jwale ha ngona karolwana e ka udimo we ngotse ka tsusumetso ya lentswe la sehebero ya maine e le lentswe lena le bitswang maheya e leng ho hlalosang maheya e leng ho bolela hore ntate Motaung dintho tsa hao o di etsa ka nako ka bohlweki le ka tsebo e tibileng ke ka ho a ngotse mona re na
o lemohile motho ya mahlahla mosebetsing na o lemohile motho ya na le mahea ya sebetsang gore motho ena ha etsa ntho ena ha etsa ntate Motaung o bona bogabane le bohlweki e ba re sebetla mona mo ireng o tla ema pela marena hey ntate Motaung wa bona talente ha o e hlompha tla ema ebile o yes o tla ema pela marena o keke wa ema pela batho fela ntate Motaung ho tsho momamedi ho tsho Bibele verse ke man 29 o tla ema pela marena o keke wa ema pela bao e leng batho fela e sengwe le mahlahla e sengwe le jalo ntate Motaung ke kopa o kenye reverse o ba re tshwanetse re itoloke hantle 439 moruti wa momamedi wa iputsana re hokae re se re le leqephe la 439 re tlo bua ka ntate mo rile ra bua ka ena bekeng e fetile ka bo bekeng yane bitso la hae ke Mordekai hopola ntate Motaung ha ne re bua ka ena Hamane ona sa phamisitswe me Mordekai batho ha batho ba ne ba khumamela Hamane yena o ile hana re nna ke mofuta o sele nna ke mofuta wa mohebero jale Hamane a rera ba bua le morena hore morena hona le setšhaba se seng se phelang ka tsela ya sona me ha ngwana molao ba tle ba timetswe kaofela ntate Motaung serelo chapter 6 ntate moruti wa ka ntate Motaung mofekeng wa ka go utlwa hantle Esther chapter 6 ba no tla ema pela marena ere bosiu Yes. bona bo morena a hlobaela boroko go hlobaela morena mona ntate Motaung go hlobaela morena ha wa hlobaela mang kapa mang motho fela jalo ka ha Solomon a bo go hlobaetse morena ya ba hore go tliswe buka ya dikgopotso ya ditaba tsa mmuso ya ba ya balwa pela morena ha fungwana ho ngodilwe ka mo Mordekai a neng a hlaisitse ditaba tsa Bigthane le Teresha ka teng matona a mabedi ya morena a ba lebedi ba monyako tsa ka mo ba batlileng ho isa letsoho morena ntate Motaung ho nona le conspiracy ene yentswe khatlano le morena Ahasuerus Mordekai a nyenyele pisa le sedi a bolella morena hey o reruwa o bolaua bona ha tswa ntate Motaung ntse le monyako ha sebetse ka tlu o sebetsa monyako Solomon o itse ha o le mahlahla o tla yema pela marena o keke wa ema le batho fela o tla ema pela marena ntate Motaung ke kopa re qetelle yena ya Esther buka yena ya chapter 6 ntate Motaung e ba sere verse 3 re morena re hlompho le kganya ke difitse o Mordekai ya ka di etsetswang bahlanka ba sebeletsa morena ba re ha ka etsetswa letho morena re ho tlile ha jwa ho raska etsetswa letho athika ntle le baleng hona le Hamane morena wa mmotsa ke kopa ke paraphrase morena wa mmotsa motho a kileng a etsa morena hantle a etsetsweng Hamane re morena ha o etswe mokete o moholo jale ho nkuwe pere a tla phalamiswa ho yona a tla tsamaye metsi ena a potiswa ka mona a ntse bolela makgabane ya hae morena re hlophise motho eo ke buang ka ena ke Mordekai Hamane ana hanekela bona ho sebetsa ka mahlahla ha Mordekai ho mo phamisa o tlo ema pela morena ntate Motaung re ntse re le bukeng ya diprofobia momamedi nna le wena ho na le ntho e ka re fa lebitso ho na le ntho e ka re fa mphamiso ho na le ntho e ka re fa mphunyeletso ntate Motaung re ka ema pela marena re ka ema pela di president re ka ema pela bahlomphehi ntho e ka re thusang ke ena ke mosebetsi o mahlahla bona ngwaneso ntate Motaung re haele bona ngwana mme jolo ka moruti maina a bua yona double story ena o ilelang hakana o ka ba le yona ha o ka ntate Motaung ka mahlahla yona koloi ena e re brpa o ka e palama
ha o ka sebetsa Yo! wa sebetsa kore wa sebetsa me wa sebetsa ka tsela kore ha ke tsebe rena ke e bee jwang taba ena Ntate Motaung. hobane monnenwa ho diprofobia o a hlalosa ke ka o kileng ka kopa moruti Maile hore a e bale ka Senyesemane ba ke a tseba batho ba bang ba bala Bibele ya Senyesemane Ntate Motaung. a bua ka excellence Ntate Maile o tla tsamaya le marena ha o le excellent Ra bua ka expertise. a bua ka expertise Ntate Maine o tla tsamaya le O marena tla tsamaya le marena. e seng o lo fihla pela marena o tauwe borukgo ba bo kolobile ka pele ka mona o nkga rwaza kore le lapeng la hao o keke wa ifumana tlhompho yeo o e batlang ha o sa sebetse ka buka ena diprofobia ha e bua le wena buka diprofobia bua mai ha re akaretse Ntate Motaung. Ha re akaretse hobane verse 29 e tibile. ha ba bohloko Verse 29 karolo e le nngwe fela e re hore o tseba o tswela pele o hloka di-skills tse nepahetseng mme o tshwanetse ke kopa re ya rimelentse Ntate Motaung re tla kopa tshwarelo ho wena mme o sebetse ka mahlahla kapa o operate ka excellence yes mme o hloka expertise dintho tsena tse tharo moruti Maine ka jeno lenaneo la Makgulong re re #don't be average hana ho tshwana le mang kapa mang hana ho fofa jalo ka mang kapa mang re a diprofobia hape mo mabedi ke kopa ka jeno o ko re mamele le wena o di bale ditaba tsena ke a o bolella mo mamedi ha o ka bala buka ya diprofobia wa bala yona fela o konke ditemana tse ding tse ngata tseno di beka thoko o bale fela diprofobia ya maqhepenyana a ka bang 11 o le mong yona fela o tla bona hore e tlo bua le wena ka tsela ema e tla o jwetsa le hore o tlwaelane le matawa le manyolonyolo e tla o jwetsa tsa matso ha o tswele pele tjena hobane o tlwaelane le manyolonyolo ha re tswele pele Maine e re ketle mo Proverbs 20 verse 11 verse 11 Proverbs 20 verse 11 verse 11 e ya ho yona Maine isida le moshanyana o itsebahatsa ka diketso tsa hae ha Maine ai ha metsamao ya hae e tla ba metle e loke a ko e bale ka Senyesemane Ntate Motaung re e sita le moshanyana ha o e bala Sesothong momamedi a utlwa hape e sita le moshanyana o itsebahatsa Ntate Motaung ka diketso tsa hae ha metsamao ya hae e tla ba metle e loke. Even children are known by the way they act. Yes. Whether their conduct is pure and whether it is right. Ntate Motaung ke badile version ya NLT. Ere Ntate Motaung le moshanyana. Yo. Ere isita le moshanyana. O itsebahatsa ka diketso tsa hae yena wa mmona ke moshanyana yena wa mmona hore ke tsantsane a tla a nyoloha jwale re kgona ho mmona hore na metsama ya hae metle kapa e lokile jwale ha eba moshanyana o jwalo wena o sona le lemo tse 35 o na le lemo tse 28 o na le lemo tse 40 o so le abuti o so kena bontateng o kena bommeng o ntso nahana ka tsela e fapane bona moshanyana yena na o jwa o tla mame o itseba Ntate Motaung o itsebahatsa ka ketso tsa hae yo hore yena ke moshimane ya pure ya right Ntate Motaung a itsebahatse ka hore a ye sekolong a tshwere thipa a ilo hlaba bana ba ba ha a itsebahatse ka hore a ye sekolong a tsama ka skere
a ile o hlaba bana ba Oh. a ha Ntate Motaung. ka o rwa ka principala a itsebahatse Hey! o rwa ka matitjhere a ha itsebahatse ka hore yena ke clever of the cleverest of the clever of the cleverest clever mio clever rio clever ro clever hi man iskolo man o re ke yena ke clever o etsa mehlolo o lwana le bana ba banana o shapa bana ba bashemane o etsa ntho tse swabisang skolong o shapa bana ka mane ka matlwaneng ke le tawa le tlang le tauwe ba botawa skolong a tlo tella matitjhere ala diprofobia ngwanaka o ngola di-exam ho tloa hosane ha ile hore wa sebetsa ka bohlale ha ile hore ile wa sebetsa ka kutlwisiso wa itshwara hantle wa mamela matitjhere o ile o fumana distinction ha ile hore ile wa tseba hore tshwantse o etseng sekolong o ile o fumana distinction ha ile hore wa tseba o no batlang sekolong o ile o yema le matona o lo ema le matona thuto televisioning hobane o ile wa ba le kutlwisiso empa ha o sa etsa jwalo o tlo tsama le batho fela ba o no tsuba le bona ba o no tawa le bona ba sa korbana ba sa hlapang lo hlapa hobane ha wa ka wa batla kutlwisiso ha wa ka wa batla bohlale ha wa batla tsebo o tla tsamaya le manyolo Hey! Ntate Motaung ke mana ena ya 11 a re ke re offering pe ka yona ere yes sir isita le moshanyana o itsebahatsa ka diketso tsa hae yeah ha metsamao ya hae tla ba metle e loki yes sir ho bolela hore Ntate Motaung yes sir hona le matshwao a tlo re bolella ngwanena o ya ka yeah hona le dintho tse tlo re jwetsa ngwanena semelo sa hae se jwang yes sir re tlo bona ka diketso ngwanena ha bua le batswadi ba hae hore ngwanena o ya ka Ntate Motaung dibaeng tsohle tsa bophelo ngwana enwa re tlo mmona hore ngwanenwa yeah Ntate Motaung ha eba hona jwale tjena yeah o sala le zolo ka dibukeng tsa hae yes sir ha eba ka kamoreng ya hae hona le diphoshwana tseo sa qetisale ngoba stofu ha se o se phehang ka moo ha eba ka moo o so intolo Ntate ha khintolo fela ho nkga le dikausu Ntate Motaung jwale ngwanena re a mmona ra aman ngwaneo Bibele Salomon ore re tlo mmona o tla mmona yeo o tla mmona Ntate Motaung morwetsana ha e tlo tla ba morwetsana ya tsitsitseng o tla mmona ke ngwanang ka nkgalemelo ha se ngwana dulang a ya tlase a ya ka le ha ona le ntho a etsang keke wa tseba Ntate Motaung kile a bana le morwetsana emo yo mai ntata ngwanena lefu ne se le monkile a tsetse le ngwanana ena yes a le mong habo hallelujah le mong habo maya hlotse mo bolella re selwane ngwanaka ha o ka ba mokhaka wa lapa lena hallelujah ngwanaka ha o ka wa nrwesa tlokola hore tsatsi le leng ko bone o pasitse sehlopha sa 10 kapa 10 le na le metswemmedi ngwanaka nka thaba jwale ngwanena ona sana le mokgwa Ntate Motaung hona le kolo ye fitlang ye matsano wa ditsiba di venture yeah wena e fitla ye mane thoko ngwanena fitla palama ho yona ebe o tla ba wile selwane ho ba o tla hora ya botselela le hora ya bosupa ha khutla o tla tshwere plastic tse pedi tse tshwereng kosa maya mmotsa he selwane o etsaeng o enka kae tšhelete a re mme ke santsa ke ja mahe ya dinotshi selwane o enka kae kosa ka ba ha o sebetsa re mme e re nke ke je mahe ya dinotshi ke ja mamepe mme a control Ntate Motaung tsatsi le leng selwane haile a ilo batla mahe ya dinotshi ha khutla Ntate Motaung selwane a khutla pelekane a thewanke ka no bile o khanna kolei ho sena le mangolo a re wa hata mariki a feila o fitla lapeng a sa solo pane mai ha mmotsa mahe a dinotshi a kae ha o tla o le tjena Salomon re jwale e sita le moshanyana o itsebahatsa ka diketso tsa hae Ntate Motaung
re kgona ho bona matshwao momamedi nna le wena a re ke re be le matshwao wa matle utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele Momamedi e re tsamaile moruti maine mofokeng yona wa ka eo ke mo ratang ka pelo ya ka kaofela. Ngwana chief ke kopa re o di Proverbs 21 verse 5. ntate Motau Kore ka jeno ke batla 21 fela verse Momamedi re dule mona ho di Proverbs tse fang motho ka jeno ke a tseba bile hona jwale ke a utlwa moyeng wa ka hore ho na le motho ya fetoang bophelong ba hae. Ho na le motho ya fetoang, ho na le motho ya tlo dula le tsare lena kaofela a bala di Proverbs ka jeno. Maine Proverbs 21 verse 5 a ko e bale. temana bohlano e re merero ya motho ya mahlahla Maine isa kgoreng ne ke re ke re eme mono pele ntate Motau re qetella e re merero ya motho ya mahlahla ye isa kae isa kgoreng o gora ho bolelang ntate Motau o bolela o a atelwa pelo ya hao e a nona ke thaba o dula o khotse nyakallo pelong ya hao hobane jwale o sebetsa ka mahlahla ntate Motau ke bua nnete ha re ka ra sebetsa ka mahlahla re tla ba le boqheku bo monate ha re ka ra sebetsa ka mahlahla re tla ba le nako e iketlileng ntate Motau o tshwanetse ke re bane le nako momamedi ke kopa utlwe nana lena ha le khobe mang kapa mang empa temana ena e re merero ya motho wa mahlahla isa kgoreng ntate Motau ho isa kgoreng o kobe le nako ha o le motho wa mahlahla o bona mahlahlana a etsa o kobe le nako fela ya hore o kolo phomola kgwedi o le kae o phomotse o ja monate mahlahla a entse hore o reke di-property mafatsheng a fapaneng ha o re ntate Motau wa tsamaya o lo phomola o ya holidaying kapa o ya kae phomolong o fitla o re ka ntlo ya hao Switzerland o fitla o re ka ntlo ya hao kae hona Afrika Borwa mona o fitla o tsepama ha monate kapa mane kapa hona mona Mpumalanga kapa KZN hobane o sebeditse ka mahlahla nako tse ding ntate Motau mahlahla o tseba etsa batho ba bue e fa batho ditaba mamela fa batho ditaba ka mahlahla moruti maine wa bua nthong wa re fela o re mo fitla mo monate ha o sebeditse ka mahlahla ha o ben ntate moholo Motaung ya utswang dijo tsa bana ka fridge ha o be ntate Motaung ha o be maine a kontloele ha o be ntate moholo Motaung ya utswang yogurt ya bana o a ibula ha o kenya leleme ka yogurting ya bana ha o qetile wa e kwala ha ba ha ba fihla bo mamaine ba re ba tlo sheba yogurt ya bana leleme kelane le otlile kaofela yogurt o ntate moholo ya katang le scaftini sa bana o utswa scaftini sa bana be ere o ntate moholo Motaung ya utswang le scaftini sa bana o tla bibele e mamela wena ya utswang di yogurt tsa bana mamela wena Motaung ya utswang yogurt ya bana ka fridging ere merero ya motho ya mahlahla isa kgoreng ntate Motau mo tsebe o ile wa sebetsa ka matla momamedi o ile a sebetsa ka matla ha o search beke ya mamaine ha tswile ha mamaine ha o ya matha o ilo searcha beke ya mamaine o utswa tšhelete mamaine a botsa re hao maine ke na le 30 ranta ka mona ka bekeng ya ka ha ke sa e bona ha ke tsebe se ka mpotsa ntho ya jwalo wena o nana ke a utswa mo o nana ko nyetse mona o nana ke a utswa o sebeditse maine bua o moruti ka kata ntate Motaung o buile dintho tse leng kgolo haholo o bane Salomon ha ngona mona o re
mamela hantle merero ya motho ya mahlahla e mo lebisa ka isa gore ntate Motaung yo lebisa gore o anona moyeng wa hao Ha o kganne gore le ha ona le meya a o kganne koloi tsa di-girlfriend o lo tena ngwana motho o mo shapela koloi ya hae o lo tena moradi wa maine o shapela moradi wa maine koloi ya o mmata koloi ya hae qeteleng o bo qeteleng nkile bophelo ba hae ka koloi ya hae ere merero ya motho a mahlahla e moisa o a khora a o tsamaye le ngwana motho estrateng mona o le Motaung ka mona o sututsa dintho ka dikirivai o mo thetsitse o buile leshano wa re o na le hona le hane o badile sena le sane empa ngwana motho le dula le thotha beke le beke ka kirivai hela ntate Motaung re ya kae ke nna eno ka hloho ka kirivai ke sututsa bethe ke ane bana ba itsitsetse lo itsitsetse ke a theosa ke a nyolosa ere motho ya mahlahla o ya goreng o sebetsa ka thata ya khora ha le shano ha kope tšhelete ya hore lo batla mosebetsi a ba ile o reka jwala ha kope tšhelete ya hore o ile o batla mosebetsi a ba ile o reka dithethefatsi bua maino moruti ntate Motaung ha nke tšhelete a re o lo etsa CV o lo etsa eng a ba e romela thinyane o lo enwa ntate Motaung temana ena ya bohlano ere empa ya potlakang o tla wela bofumeng maine e reng jwale ha re toloke re utlwe gobane itse ya mahlahla o isa itse ntate Motaung ya mahlahla yena motho ya jwalo merero ha isa gore empa ya potlakang ya phaphelang dintho tseo e seng tsona ke ena ntate Motaung ke ena ke kopa ke pota ka mona o pota ka ntlwana ke ena ntate Motaung ke a pota monna eno o tshwanetse a sebetse ka natla monna eno o tshwanetse a behe merero e tileng a etse metheho e tla setlamisa lapa le yes ntate Motaung o kae o go lo eketsa tšhelete casinong kapo mona mo o betšhang teng ya mootla mogolo ya moshapa ya mootla bonus ya moshapa ya mootla le overtime ya moshapa ya moshapa ntate Motaung ya ntate Motaung a ba re no ku utlwa ka go jwa le tjena ha ke kenya tšhelete ntate Motaung wa mo betsa motšhini ntate Motaung ke paki ha ke tsebena ke mang a ka hopola mpa le eno ha nka ka bitsa sebaka mohlomo ba ka nna ba tlontlolle nna ka mahlota ne ke bone ntate Motaung letsatsi le leng ha ke ne ke ya mosebetsing le kwana ntate Motaung bo 90s ha ba qala ha ke ya mosebetsing ne ke feta le mo la bohlano ha ke khutla mosebetsing ke feta le mo a tlobe tša dipere mo ndatena bekeng tse fetileng ke bona o ilaya mongaka ya re ho yena hlongo le ntho tsa hao tsa jackpot o di sie mona ke di arubetse o tla tla o di nka ka labone la bohlano ke fortnight ya hae wa khona re jalo o tlo betche o tlo itshwara a enka la boraro o etsa mosadi hore ke kgathetse ke bophelo bona ba bontša moruti maina o sa a e buile ha mosadi yaka o phute malolwana ka tlong ka mona o tšhisa bo ndata Thabiso o etsa hore jwale ke tla le tšhelete mosadi yaka ka labohlano ke tla le tšhelete o tšhise ntlo ena o fele o tla bona we a nka meno a tšhisa mosadi gale re phela hampe nye o itse jwale ke tlo e tshwara ndate Motaung ha ke tlo feta nna ka mahlo aka utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele moruti maine ntate Motaung temana ena itse ya potlaka e re ke katele ntate eno ke bona motho a tswa monyako wa mathile jwale nna ke tla ka letsohong le letshehadi kapo ke hlaha ka botjhabela jwale ke ya ka bophirimela o tswa tatile jwale hona le potonyana ena kapo pizza ena ya mablomo e nyane ke re nna ke mmone ka mahlo a fihla a hlobola borikgwe a ntse re bana dipere tse dinketsa ntate ntho a le a beya mo pitseng eo a ntse dipere tse
di ja tšhelete yaka kaofela ka o no potla nna ke le mongkere utlwa temana ere ya potlaka jalo o gotlela gae ga na letho empa o sile seboroma moruti maina ya mahantle empa o sile ditaba tse mpe mane ntate Motang o ile a potlaka ntate Motang ha re tata re sena merero e mahlahla re ya bofumeng ska batata nka tsela e nepahetseng re tla wela bofumeng o e tsholo e re bona ngwane tsela ye o e tsamayang hona jwale mosadi ausi bua le molekane wa hao ntate bua le mosadi wa o le ya qabana mehlena mosadi ya o ke motho ya rahang pokola o sa tsebe o patala man ntate Motang o patala man o patala kwana mosadi wena ha o tse ngwe o a sebetsa ntate o siela mosadi ena tšhelete yena wa ifurfaya tšhelete ena ya ha jwale mamela o etsa hore o phele bofumeng ho na le dintho tseo ke baneng ka o di wela hodimo o tla wela bofumeng ho na le bana mona Afrika Borwa ba tshwarwa hona ba rongwa hore ba ilo lata di-drugs mane bo Thailand bana ba rongwa ba ilo lata di-drugs ba ha ba gutla ba a wele bofumeng jwale a sotlele o feta gobane o sana le case jwale bophelong ba high criminal case o tsa sebetsa kae ha o sana motho ya mo batlang gore a sebetse le ha o tla wela bofumeng bofumeng merero ya mahlahla e tla mo isa goreng kore ha o le mahlahla o tla gora o tla ba le ntlo o tla nona o tla gona o rekela ngwana ha o koloi ha phasa wa iketla ha phasa university o tla mo rekela koloi wa iketla empa ha o potlaka o phaphela ntho tse e leng sona o tla wela bofumeng o na le ntate Motang maine motšhini wa ka wa ntaela o re ke epineng ke utlwa ke bona o hlaisa bohubedu mona o ntshwarele ngwaneso momamedi o tla nkinela matsoho metsing ho ya ka mo pinena e llang ka teng motšhini wa ka wa e raha hape kwano mona e na le botlhetlhe bo bong after this empa utlwile molaetsa ka pinena Joy Mofoleng e re after this go ba right ho tla ba hantle ka morao ba rofe ditaba tsena ntate Maine o boela hape ba tla re epile nngwe ke ne ke kopa re kwale re tla tswela pele ka taba tsena tsa diprofobia jwalo ka ha e le maele a matla tswela pele Maine ntate Motang ha re kwala naneo lena momamedi a hopola ditemana tseo re di badileng re qadile ka hore o batle kutlwisiso o fumane masene hoeletsa kutlwisiso ntate Motang ka o fetisisa o tsebe ha o ka etsa jwale o tla bo fumane bophelo ra boela ra bua ka diprofobia 22 verse 29 e itseng wena ha o sebetsa ka mahlahla wena ha o sebetsa ka pelo ya hao yohle o tla ema pela marena ra bua ka 20 verse 11 ntate Motang itse le moshanyana o itsebahatsa ka diketso tsa hae ra boela hape ntate Motang lenanong lena chapter 21 verse 5 ra re merero ya motho ya mahlahla e isa khoreng empa ya potlakang o tla wela bofumeng momamedi ke tapelo ya rona hore rona le wena re qale ho bala maele ntate Motang buka yena ha ile ho ya ka nna ntate Modimo ha ka re thusa hore selemong se tlang ka Pherekgong re nke kgwedi kaofela re dutse bukeng ya maele re nka dikarolo tse fapaneng tsa bophelo ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha o re thusitse ntate hore re tsebe hore buka ena ya maele e fupere le tlotlo le ka thusang bophelo ba rona ntate bofuma ha re bo batle re a bonnena re bo tswela ka mathe empa Modimo a ka re thuse hore re be mahlahla me re rapela hona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen moruti Maine mofokeng wa ka e motle ha ke bua le momamedi hona jwale ke re ha re so qete ka buka ena hobane buka ena jwalo ka o ile wa hlalosa o ile wa re ntate Motang buka ena
e tshwere lenyalo, e tshwere tšhelete, e tshwere boitshwaro, e tshwere mmuso, e tshwere ntho tsena kaofela. Mamedi re tlo sebetsana le bukena di Proverbs fela le moruti maine. Hobane ke a o bona ha ko shebile tsena ka ihlola moya le moruti maine wa o bona ka ihlola moya. You are a millionaire. You are a multi millionaire. Yo, wa bona gore mamela wena ntho tseng fela o shota fela ka bukena di Proverbs. O tlo ba le kgwebo e tshosang. O tlo ba le kgwebo e nngwe e tshosang. O tlo ba wa bona hona jwale ho bua ka bo dispaza shop. O tlo ba le dispaza shop tse le shometse laolwang kwena o hire batho. O tlo hira batho wena. A kolobala bukena di pro ena le maqhepe a 11 fela. Mo mong ke maqhepe a 10 fela. Maqhepe ano a 10 fela a tla o fa bophelo. Me le nna ne o lena la Makgulong ka jeno le qadile o fa ho ngwana ile ngola di exam se re buile le yena ha sa sebetsa ka thata re mutlwela bohloko a tise hona ka jeno empa ha sa ka sebetsa nako e sa dumela ha sa ka jala sefate ha selemo sene se qala ke lla le yena ha o sebeditse ka thata o tla ema le di president o tla ema le matona ngwanaka o tla ba television mona re tla o bona television re tla o bona SABC o yemele matona o fuwa di computera o fuwa di laptop o fuwa di cell phone o fuwa di ntho tsena hobane o ile wa ba mahlahla mererong ya hao ha o saka ba mahlahla mererong ya hao o se tla kopana le wena o le ntate moholo Tau o kentse hloka fridging o leka di yogurt tsa bana bo bohlale ba maketso re yogurt di qetwa keng athe ke nna ha ba tswa ke kenya hloka fridging ke leka di yogurt tsa bo bohlale ke a leboa moruti maine tata ka utlwa o ya tsheha tata motho mo tere fella mona